Saya karma tangan oh hano angle hano matangnya cara jatuh sana deh ini akan kasih tuh komentar di sana tahu arau tuh tuh mainnya ama genang rongni langma devini orok ni langma dei bini yagose wa alam bakwarman bisikipe kaito ketang orang ni hama abo kaito ni yagose ni sawo ain bagai sini takuk prodipno je sapana kapti je sapano gadi abo ni malik le kaito ni thaniose raina khai mania kaito ni thanio kipe matana salsani baghao yang lebih khai mania Saya sereke sejak tenggono tenggono takuro atung yaro khai kai to ni kok thero noro kha thejya toike hamari man ki khana hinai kai to ni kok thero no ti te bu saiman namu chungkhe eba sangmo takuro suri atung yaro khai je sakhe phano jino sa kok thang ilamago sajak tongma toina bini mang sakawo borom ruoi ha sajlatai phalaka thar mangoi ang harwo Sobrai Kristo kifli kasa bini mang how kifli thanon thangnai ama orono ang bihik besarokno koyo norok puila har abor ulo chungjot to pal har goyang na deh jagna di baha jagram kipe matana ayok ni barake bo zero bai jene nai rok saro to maya kaito ni thanio kipe matana kisan manek nabla saya aing kana saya karma tangan oh hano angle hano menurut matanya ya karma tangan saya karma tangan